Mayap a yabak pu. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung yabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Edwel Manaloto at Miss Elizavel Marie Sumang, makatakdang kasal king August 8, 2026, a maganap San Bartolome Parish, Magalang, Pampanga. Mister Lyrel Alicante at Miss Winnie Singaloya, makatakdang kasal king July 21, 2026, a maganap Birhen de los Remedios Parish, Diladila, Santa Rita, Pampanga. Mister Gian Carlos Bais Rivera at Miss Cadeline Alarde Hilario, makatakdang kasal king July 28, 2026, a maganap Minor Basilica and Parish of Our Lady of the Most Holy Rosary, Santo Rosario, Angeles City. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun taya pu ing misa ngeni para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Garcia family, Mrs. Merlita Aladin and family, Mrs. Rio de Jesus and family, Mrs. Rhea de Jesus Pangilinan and family, Harold Valencia and family, Daisy Garcia and family, Estelito Baluyut and family, Jensen Evaristo and family, Alvin Miklat and family, Liam Lobo and family, Prince Lobo, para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Grace Santa Ana, Ansing De Leon, para king safe travel nang Brian Luzano, para king birthday blessing da ri Russell Aladin, Tony Aquino. Para king death anniversary nang Teresita Paje, Maria Escoto, para king 9 days death nang Melanie Benedicto, para king 40 days death nang Engracia Cortez, Mario Manuel. Iyabe tala naman pu reng kaladwa da ri Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuaño, Among Chudolfo Tantengco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Senior, Edwin, Josephine, Joselito, Jesus Senior, Pasita, Christopher, Lorina, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Rodolfo, Jose Senior, Crescencia, Victoria, Jose Junior, Katrina, Alberto, Virginia, Merwin, Maria Rita, Magdalena, Benjamin, Crislin, Jose, Manuel, Maxima, Arvin Jasper, Galicaño, Joseph, Maricel, Abelino, Alejandro, Emiliano, Eloisa, Olipiano, Ulanda, Victorio, Janela, Erlinda, Renato, Juanita, Segundina, Javier, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu. ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, misan pa makatipun ta king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, kaniting ka-14 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Ing mayap nang balita ning Ginu, ngana kekatamu, lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mibabayatnan, at dinan da kayung kapasngawan. Ba ta ngan pung maging karapat-dapat, sisian ta la pa at panyawad kapatawaran ding kekatang kasalanan. Ikang dinatang ban tipunan mu la ring bansa king kapayapan ning kayarian ning Dios, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang daratang king amanu at sakramento ban pasiknangan mu kami king kabanalan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang datang king ligaya kambe ning kaligtasan para king banal a kapulungan mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ing yatung miragsa, binangun me king kapamilatan ning kamuran at mipatan king mismung Anak mu. Ikami sanang tapat mung balayan, a liligtas mu king pangayalipan king kasalanan, manatili kaming mitutula keti king yatu, at miras kami king alang anggang tula karin banua. Iti ngan pu aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo, a Anak mu a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Zacarias. Tumula ka king kabilugan mung pusu ampong kaladua, o anak nang babai ning Sion. Kulyo kang mipnung tula, o anak nang babai ning Jerusalem. Lawan mu, ing ari mu daratang ya keka. Matagumpe ya at magwagi. Mamu ya aske at makasake ya king metung a asno, king metung a biseru, anak ning metung a gaindung asna. Itabi mu lang marayu king Efraim ding karo de gera, at ding kabayung kukulyot kareti king Jerusalem. Pakalaut na la, ing paslung gagamitan king pamikigera, mawala ya. Ihayag na ing kapayapan karing bansa. Ing imperyo na, mabut ya karing dayat malat, at miangatbang-atbang, magmula king ilug ning Eufrates, angga na karing sepunan ning labuad. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios a Ari ku, purian ke ing lagyu mu, o alang angga. O Dios a Ari ku, purian ke ing lagyu mu, o alang angga. Daralit ku ing kapurian mu, O Dios a Ari ku. Purian ke ing lagyu mu, o alang angga. Purian da ka aldo-aldo, at purian ke ing lagyu mu, o alang kapupusan. O Dios a Ari ku, purian ke ing lagyu mu, o alang angga. O Ginung mapamakalulu ampong maganaka ya, mabagal yang mingwa king lugud kipnuan ya. Ing Ginu mayap ya lub karing sabla, mapaglunus ya karing sablang lelangan. O Dios a Ari ku, purian ke ing lagyu mu, o alang angga. O Ginu, ding lelangan mu pasalamat la keka, at ding sablang tapat keka panuanan da ka. Sugi at maligaya ing babansag da keka, ing sikanan ibulalag da. O Dios a Ari ku, purian ke ing lagyu mu, o alang angga. Ing pamanyakup mu, pamanyakup a alang kapupusan. Ing kayarian mu manatili ya alang kayangganan. Ing Ginu tapat ya kapilan man king pangaku na. King sablang dapat na pakilala na ing lugud na. Ing Ginu sasangka na la ring sablang miraragsa, at babangun na la ring sablang milulugmuk. O Dios a Ari ku, purian ke ing lagyu mu, o alang angga. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing kapulungan karin Roma. Kaluguran kung kapatad, dapot ikayu, e na kayu mabibie agpang king pamitan ning laman, nune agpang king agyag ning Espiritu. Nung ing Espiritu ning Dios mamalene kekayu, king kamatutuanan, nung ala yu kekayu ing Espiritu nang Kristo, e kayu malyaring maging bandi nang Kristo. Nung mamale ya kekayu ing Espiritu ning Dios, a pepasubling mebie kang Jesus, ing Dios mu ring yan, ya ing munye bie karing katawan yung talakarunut. King kapamilatan ning Espiritu nang mamale kekayu, uli nita, kapatad, e tana alipan na pa ning katutubung kayungyungan ning laman. Inya, e tana sukat mibie-bie agpang king pamita ning laman. Uling nung mabibie kayu king anti kanining pamibie-bie, mangamate kayu. Dapot, nung king kapamilatan ning Espiritu, papaten yu ing marok nang pamitan ning katawan, mie kayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu bang parangalan ya ing mayap a balita. Nganang migsalitang Jesus, Ibpa, Ginu ning banua't labuad, pasalamatan da ka, uling lintad mu karing musmus a isip ing linihim mu karing mangabiasa at matenakan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, nganang migsalitang Jesus, Ibpa, Ginu ning banua't labuad, pasalamatan da ka uling linantad mu karing musmus a isip ing linihim mu karing mangabiasa at matenakan. Wa, Ibpa, ampat ita ing birian mung depatan king maragul a lugud mu. Ing sabla-sabla penibala nang Ibpa ku kanaku. Alang makakilala king Anak nune mu ing Ibpa. At alang makakilala king Ibpa nune mu ing Anak. At detang birian nang makakilala keya ning Anak. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang magkakasakit at kababayatnan tutu, at aku pakasngawan da kayu. Pusanan ye ing paut ku at magaral kayu kanaku. Pablasang mamu ku at mababa lub, at manakit kayung kasngawan para karing kaladua yu. Wa, ing paut ku makayama yang idala, at ing pusan ku mayan ya. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Bimua ko pu. O, tiniman ku, e ko man tiniman e. Atin ku kasing buring ikutang sana kekayu. Nya ita makibat ko ngan ne pu. King palage yu, ing paring mataba, mabayat ya? Bastos la talaga rin. Siyempre, ne pu, keng karagul mu ngayan, makananu kang e mabayat. Mabayat ya uling matimbang ya, ngatang sasabi. Pero, e mu pu kabud ing katawan, o reng maragul a katawan kalupa ku, ila mung mabayat, aliwa mu ing paring mataba yang mabayat. Miyayaliwang karanasan pu atin tang daranasan mabayat. Halimbawa, last week, aliwa pu yaku mig 7:30. Bakit? Kasi pu ala ku patugut manguku ampong sisipun. At naku pung katsura pakiramdam, medyo lagnat-lagnat ku pa. E wari keng Kapampangan nang sabian ta kanta. At naku kabayat katawan, ne pu. Mabayat a katawan. Neng kai naman, potang lalakad ka halimbawa, o kaya makasakyan ka, atin kang ikit a construction worker dugu keng dalan. At kaybat, king katirik-tirikan ning aldo, magpiun ya, nang sabian, "Ay, rugo, kabayat na obra," ngatang sumabi, "Kabayat na obra," ngatamu. O kaya naman pu neng kai, itamu mismu, potang dakal la reng miyayaliwang kapagsubukan kekatamu, dakal la pu reng problema tamu, nang sabian tamu, mabayat ku problema, ngatamu, ne pu. O kaya naman ikit me ing kumari mung balasubas. Anggang ngeni e pa memayad keng utang na. At kayakit mu kaya nang sabian mu, mabayat ku lub keng taung yan, nga mu, ne pu. Bakit? Kasi atin kang ditak a mua kaya, ne pu. Anya pin, o ini reng miyayaliwang karanasan ning mabayat. Pero ing panagkat ning Apung Ginu kekatamu, nanu ya? Ana ning Ebanghelyo, lumapit kayu kanaku. Lumapit kayu kanaku. Keng pung Kapampangan, ing lumapit, e na buring sabian, sigi ka. O kaya, you come nearer, ne pu. So, sinabi mung lumapit ka kanaku, atin na mung sasabian, makasadya ra kang sopan. Basta lumapit ka kanaku. Nya neng kai e wari, sabian tamu, ay, ining problema ngeni, linapit mi ne kang mayor, ngatamu. O kaya naman, agyang medyu madadamunyu sing kanakung katuangan, nga mu, neng ala na ku talagang alapitan, linapit na ku kaya, nga mu, ne pu. Kaluguran kung kapatad, ing pamaglapit, meaning to say, sopan na ka. Nya itamu pu, kareng miyayaliwang beyatan a daralanan ta keng bie, ing panagkat ning Ginu kaniting Domingo, lumapit tamu kaya. At ya kanu, dinan na katang kapasngawan, ngana. Gawa nang mayan ing pupusanan tamu. E na pu sinabi kekatamung ilako ku ing pupusanan yu, ngana. That is not the promise of the Lord. Nune ing sinabi na, my yoke is easy and my burden light. Buri nang sabian, mayan yang idala, makayama yang darala, at agyu me yan, e ya mabayat, ngana. Kasi pu nung e na ka bisang mambuat, e na ka bisang beyatan keng bie, dinan na kang kapaynawan ning Apung Ginu. Ala nang anggang kapaynawan, bisa ka. Rest in peace ne ita, ne pu. E ta bisa kanta, ala na kang bitasang daralan. Pero, ngan pangaku na, gawa nang mayan, gawa nang makayama ing darala tamu. Nya pin, ing panagkat na lumapit tamu kaya. Kaya tamu pasaup, yang sumaup kekatamu bang kanita, maging mayan yan. E ka pumunta nung nukarin, nukarin, ne pu. E me pantunan ing kapaynawan mu nung nukarin, nukarin, ing kai pu kasi, wa, tutu isipan tamu, mag-relax ku nga mu. Mag-outing ku nga mu. Tutu ya pin naman ita, manaliwa ka panlalawe, manaliwa ka pamuyatu, ne pu, mikabayung breathing atmosphere para keka. Pero three nights ago, kasabi ke pu ing koya ku atsu Amerika. Pagmamaragul ne ing pintalan na, kalinguan ke pu itang lugar, pero balamu nang karakal a crystal-crystal la, balamu golden crystals la. Ay, talaga naman pung masanting, pepakit no reng pictures na kanaku. Kaybat, excuse pu. Kaybat ngaku kaya, kasuelu mu, ngaku, mipaynawa ka kanyan, ngaku. Nang pekibat na, nang mipaynawa, ngana. Anu kasakit a kasakit deng bitis ku, ngana, sinumpung ing arthritis ku, ngana. Balang puntalan mu reng kuwebang-kuwebang arian, papanikan la rin, ngana, neng kai, 500 steps, ngana. O ine, kasakit ku katawan, ngana. Balamu sang paynawa ka. O bandang tauli, lakwas ya pung mesubi at mesakit, ne pu. Neng kai miyaliwang paynawa ing kekatang aduan, pero tutu lang paynawa rian. Alimbawa, mag-relax ku pa, magpaynawa ku, ngana ning tata. Anya pin, buklat yu na. Shot ta na. Nyaman, ne pu. Pero kabukasan, atin kang hangover. Kabukasan, malasing ka, ne pu. Kaybat, anak kasakit a kasakit a buntuk. Balamu sa mung mig-relax ka. Balamu sa mung pepaynawa ka, ne pu. Ay, aku paynawa ku, atsu la reng kumari ku kanyan ketang kantu. Mamepe kami. Malisangan. Aliman. Pero itang pamepe na, yapin detang kwako. Ay, Diyos ko, ne pu. O ita, pamepe lang makaba, pikanyan-kanyan na la. Keng kakakwaho na, o ita, tinuki pati pamalengke na kinabukasan. Aba, e pa tinuknang, pati pamayad nang kuryente, o ita, tinuki mu naman. E ka maragul a problema kanyan, kauli mu. Imbes na sana me-relax ka, imbes na sana mipaynawa ka, naku, megin ya pang mas mabayat ing problema mu. Kaluguran kung kapatad, ing panagkat ning Apung Ginu, kaku kayu lumapit. Kasi yaku, saupan da kayu. At maging yang mayan ing pupusanan mu. O ini pu ing gagawan tamu balang Domingo, mititipun-tipun tamu, ne pu, king panalangin, at ing metung a familia. Balamu mu pu, kaybat ning paruminggu, itang e gana-ganang pipagalan mu. Mapakengobra yan king bale, at miyaliwang pangabalanan, karas mu keng pisamban, idaun mu ngan keng Apung Ginu. At kaybat lakwan mu na kaya. So, mewala. You unburdened yourself, ne pu. Lakwan mu na ngan keng Apung Ginu. At kaybat, tanggapan meng Ginu king amanu at king sakramento. Midinan kang bayung kapasngawan. Midinan kang bayung sikanan. Midinan kang bayung inspirasyon. Bang kanita, ing daratang a Domingo, makasadya mu ne namang harapan. Maralas ke pung daramdaman kekayu ini. Ngara sumabi, "Among, anya pung Domingo e ku mekasimba. Nya ini parminggu ini, balamu at ne kabayad kanaku," ngana. Nang sung e ka mekasimba, e ka mekapangadi, e ka mekapagrosaryo, balamu ating mabayad keng pilubluban mu. Nya pin potang dintang ka keng Apung Ginu, linapit ka kaya, dinan na kang kapaynawan, dinan na kang kapasngawan, at ing daralan mu maging mayan ya, makayama yang daralan. Bakit? Uling ing pupusanan mu, yapin ing binie na ning Apung Ginu, at ini e na ka pabayatnan, nune saupan na ka, bang maging yang mayan at makayama. Kaluguran kung kapatad, ing importante, lumapit tamu king Apung Ginu. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku king Dios Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, ing Dios a Ibpa tamu buri na mikabus la ring sablang tau, at ausan na katamu ban abalu tamu ing katutuan. Manalangin tamu keya kambe ring kabilugan tamung pusu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kabilugan a banal a kapulungan, mananu na sanang ding keyang pamuntuk at kayanib, maging modelu la king ganaka at kababan lub nang Kristo, magdalang mensahe ning kapayapan at kapaynawan king mapagal a yatu. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ding sablang bansa ning yatu, ipanwanan la sana king kapayapan nang Kristo, para maresolba ing pamisagsagan at lalung mipaulagan ing dignidad ning bie ning tau. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kababayatnan king bie, lalu na ring makarate king karamdaman, ding tatangis at magmalun, ding maliligalig king pinansyal, ding manintun karame at ala nang sikanan sumulung pa. Makiramdam la sana king panagkat nang Jesus, ban makapagdulap tutung kangasngawan at kapanatagan. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kekatamung komunidad, mananu na sanang aranasan taya ing mayan a paut ning Dios, at king keyang lunus maging mayan ing kekatamung pupusanan, kabang abe-abe tamung maglakbe papunta king makapangakung kanawan. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios ning lugud, santungan ampon sikanan mi, pakiramdaman mu la ring panalangin ning banal a kapulungan mu at ipagkalub mu kekami ngeni ing aduan mi keka king kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Ginu, ing daraun mi king banal a lagyu mu, ausan na kami sanang malinis. Wasan na kami sanang malinis, at aldo-aldo saupan na kaming makapagsadyang miras king bie alang angga king ligaya mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. King pamaylasa ampon pangasubli nang mebie, timawa na kami. Pauli ning pakalulu na, metagkil ya kapanandaman king taung migkamali ampon mikakasala. Uli nita, birian nang migpakumbaba at mibait king nuan a Virgen. King pamaylasa na king krus, kinabus na kami king kamatayan a alang angga. At king pamanyubli nang mebie, pigkaluban na kami king bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli na nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamaylasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan ko kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku.